Okay, dan kali ini kita ada keyboard di sinilah supaya kamu boleh nampak juga secara visual. Keyboard boleh dengar kan? Oke, boleh. Oke, so asas keyboard. So ataupun asas cara kita menggunakan keyboard dan melihat membaca note yang ada pada keyboard. Okay, so kita sudah sentuh ini. Setiap keyboard akan mempunyai susunan note yang samalah, yaitu satu kumpulan 3 note putih dan 2 hitam seperti ini, diikuti dengan satu kumpulan 4 note putih dan 3 note hitam seperti ini. Dan setiap keyboard seperti yang kamu sudah tahu, dia akan mempunyai susunan keyboard, susunan kekunci yang sama. So 3 putih 2 hitam, 4 putih 3 hitam. Dan setiap keyboard, dalam semua jenis keyboard, bila kamu nampak kumpulan 3 note dan 3 putih dan 2 hitam seperti ini, note yang paling kiri ini dalam satu kumpulan ini, dia selalu adalah note C. Alright, so keyboard dibahagikan kepada 2 warna. So biasanya menggunakan warna putih dan warna hitam. Okay, pernah juga senampaklah keyboard yang warnanya berlainan. Pernah nampak ada keyboard yang Nina warna hitam, yang sini yang warna putih. Tapi rata-rata piano dengan keyboard dia akan menggunakan skema warna. Nina ialah kekunci putih dan kekunci hitam. So selalunya ini kita sebut sebagai kekunci putih ataupun white keys, dan ini yang kita akan sebut sebagai black keys ataupun kekunci hitam. Okay, kita sudah tahu kekunci putih juga dipanggil sebagai natural keys kerana note pada kekunci yang warna putih ini tidak mempunyai sharp ataupun flat. Okay, so middle C, seperti saya sudah sebut tadi, this is your middle C. So dia bukan juga ngam-ngam di tengah-tengah piano, tapi dia merupakan C yang paling tengah di piano. So you have the letter C here. Now setiap kekunci putih dia akan ada dia punya nama ataupun huruf. So nama akan ikut saja susunan abjad. So we have C. Yang warna putih selepas C ialah D. Selepas D kita ada E, F, G, A, B, dan kembali balik lagi kepada C. Semasa seberi latihan dulu untuk menamakan nama-nama kekunci pada keyboard, ada sedikit kadang-kadang kebingungan apabila kita merujuk kepada note yang sini hujung nih. So ada yang bingung sebab especially yang note Nina ni, yang di ujung ni tiada dia punya kunci hitam di sini. Jadi bentuk dia yang paling berbeza berbanding note-note lain sebab dia saja yang betul-betul segi 4 seperti ini. Okay, walaupun bentuk dia lain, cara kamu bagi dia nama tetap sama juga seperti kekunci-kekunci lain. So this is C, C, D, E, F, G, A, B, C. So ini tetap juga C juga nama dia, walaupun bentuk dia tidak sama seperti C yang lain. So just follow itu susunan abjad. Ingat susunan abjad tapi sampai G saja. C, D, E, F, G. Lepas G balik lagi pergi A. Alright. Okay, ataupun kamu boleh je gustan lah. Kalau kamu gustan C, B, A, then we have G, and then we have F, and so on and so forth. Okay, hubungan note pada staff. So setiap note ataupun setiap pitch yang ada di sini, dia mempunyai note tersendiri pada staff. Okay, so staff ialah seperti inilah. Ada 5 garisan melintang.
dan ada not yang akan ditulis pada 5 garisan ini. Dan cara kamu tahu apa not yang kamu kena tekan di piano ialah berdasarkan kedudukan ini not pada staff ini. Oke, itu not dia berada ataupun duduk di garisan mana ataupun di dalam ruangan mana. So for example, kalau dia adalah not seperti ini, satu garisan leja di bawah, that is the note C. Okay, tidak kira keyboard mana yang kamu pakai, kalau dia treble clef, ini clef pun penting lah. Kalau dia treble clef dan dia mempunyai satu garisan leja di bawah, then it's a C for sure. Dan ini rujukanlah very simply. So C, D, E. So E berada di atas garisan yang pertama, dan F dalam ruangan yang pertama, kemudian G pada garisan kedua, then we have A dalam ruangan kedua, B pada garisan ketiga, C dalam ruangan ketiga, D dalam pada garisan yang keempat, E dalam ruangan keempat, dan F dalam garisan yang kelima. So, ini staff nih, kebaikan ini staff ataupun ya cara kita menggunakan staff ialah staff ini dia punya note tidak berubah kedudukan. Kalau treble clef, so of course kita ada simbol treble clef di sini awal. Then kamu tahu mana-mana staff yang menggunakan treble clef, for example, garisan kedua dia tetap maksudnya ialah G. So itulah caranya kita menulis musik supaya bila kamu bagi itu musik sama orang lain, pianis pun akan faham, okay, ini ialah for example G. Tidak akan berubah-ubah. That's why kita boleh print music, kita boleh share music dan sebagainya. So ini semua setakat ini kita sudah pernah belajar setakat ini. Alright, so tone dengan semitone. Okay, so very good. So before we go into that, well, yeah, let's go into tone and semitone. Sebab pada pelajaran lalu ini yang barulah untuk hari ini. Because the last time we had our class, ya, saya tidak sentuh betul-betul tentang apa itu tone dan apa itu semitone dan macam mana tone dan semitone itu digunakan dalam music. So, let me just show up the slide. Okay. So, tone dan semitone. Bila saya sebut tentang tone dan semitone, saya bukan maksudkan tentang dia punya bunyi ataupun dia punya pitch. Alright. Kadang-kadang kita bilang, apa sudah dia punya tone tuh? Macam mana tone dia? Dan bila kita katakan tone, kita maksud dia sebenarnya ialah dia punya pitch ataupun dia punya nada ataupun dia punya tune. Right? Now, when I say tone, dalam konteks ini tone dan semitone, saya sebenarnya merujuk kepada jarak nada dari satu note ke note yang lain ataupun berapa jauh satu note daripada note yang seterusnya. So, tone dengan semitone ini merupakan merujuk kepada dua jenis ataupun dua jenis jarak yang mungkin ada dalam satu piano ataupun satu keyboard. So, the first one, semitone, juga dikenali sebagai half step. So, kalau kamu belajar berdasarkan sistem British, seperti di sini Malaysia, kita belajar musik berdasarkan sistem British, kamu selalunya akan menggunakan istilah semitone. Kalau kamu membaca buku yang diterbitkan di Amerika ataupun belajar berdasarkan American system, kamu akan menggunakan istilah half step. So either semitone or half step, tapi maksud dia sama saja. So, semitone ataupun half step merupakan jarak nada dari satu note ke jiran yang terdekat pada keyboard. So what I mean jiran yang terdekat pada keyboard seperti inilah. Kalau kamu mula dari C,
Okay, kamu naik satu saja pergi jiran yang paling dekat. So antara dua not ini yang paling dekat lah. Itu adalah not yang paling dekat. So jarak di antara not ini dengan not ini kita sebut sebagai satu semitone. Ataupun kita sebut ini sebagai satu half step. Kamu melangkah satu half step seperti itu. Now why is this important? Apalah penting sangat ini jarak di antara dua not. Nanti bila kita belajar lebih mendalam, kita akan belajarlah apa guna ini tone dengan semitone. Sebab jarak-jarak di antara not itu yang membawa maksud kepada satu melodi kan. So even macam dalam scale dia terdiri daripada tone dan dengan semitone. So for example, C. And of course kita sudah belajar tentang sharp dengan flat. So note hitam ini kalau kita berdasarkan nama dari C, naik satu menjadi C sharp kan. Ataupun dari D, kita turun satu dia menjadi D flat. So ingat note ini ada dua nama, yaitu C sharp ataupun D flat. So satu lagi, so another example ialah dari A. So dari A, satu semitone lebih rendah dari A ialah A flat ataupun kita juga sebut sebagai G sharp kalau kita ambil nama daripada G. Right? So ini adalah jarak yang paling kecil. Jadi maksud saya ini adalah jarak yang paling kecil nih. Tiada lagi mana-mana note yang berada di tengah-tengah dua note ini. Tiada note sini. There's nothing here. Yang ada ini crack saja. But there's no sound in here. So itulah langkah yang paling kecil yang kamu boleh langkah pada piano ataupun keyboard. Now of course kalau kamu main violin ataupun gitar, then adalah note kamu boleh main di tengah-tengah dua note ini. But for keyboard, no such thing, tidak ada. Okay, so langkah yang paling kecil itu adalah semitone ataupun half step. So ini adalah contoh kamu naik satu semitone. Ini adalah contoh kamu turun satu semitone. Now, selalunya semitone kalau kamu naik ataupun turun satu semitone, kamu selalu akan tukar warna dari hitam pergi putih ataupun dari putih pergi hitam. Ya, tapi tidak semestinya 100% lah, karena ada masanya ada dua pasang not di mana sama-sama warna yang sama tetapi jaraknya adalah satu semitone juga, yaitu E dengan F. So di antara E dan F tidak ada not di tengah-tengah E dengan F kan? Tiada. Yang ada ini crack saja. So because of that, E pergi F juga dianggap sebagai satu semitone. And of course this one, B to C. Dengan antara B dengan C sama juga tidak ada not di tengah-tengah ataupun di antara dua not ini. So asal kamu nampak dalam soalan ada dua not di mana tidak ada lagi not di tengah-tengah, dan kamu tahu jarak di antara dua not ini ialah satu semitone ataupun satu half step. Oke, setakat ini jelas? Oke, tidak ada soalan, so nampaknya semua jelas lah. Oke, so semitone ini kita boleh guna untuk membentuk apa yang dipanggil sebagai chromatic scale lah. Kalau kamu kira semua note, kamu akan dapati ada 12 semitone dalam satu oktav. So from C to C ada 12 kali kita melangkah. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So 12 semitone semuanya. Okay, C kamu hanya kira satu kali lah sebab ada dua kali C kan. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, so kalau kamu tulis semuanya, dia akan berbentuk ini seperti inilah with all the flats and all the sharps. Alright, so yes, chromatic scale, yeah, it's not so important for now. Let's continue. Okay, so tadi semitone dia paling kecil, maksudnya langkah yang paling kecil lah. Jarak satu tone ataupun satu whole step adalah sama dengan jarak dua semitone.
So for example, dari C pergi D ialah satu tone ataupun satu whole step. Dari A pergi B adalah satu tone ataupun satu whole step. So look at this carefully. So from C to D, ini kita panggil sebagai langkah ataupun jarak satu tone. Okay? Ataupun, so dalam satu tone ini ada dua semitone. So kita lihat from C to C sharp itu ialah satu semitone. Kita baru belajar tadi. Dari C sharp pergi D itu pun ialah satu semitone. So ada dua semitone di sinilah, from here to here and from here to here. Now ingat, when I say dua semitone, saya bukan kira jumlah note yang ada 1, 2, 3, bukan begitu. Saya kira jumlah langkah. So dari sini pergi sini kamu langkah satu semitone. So satu kali langkah. Dari sini pergi sini kamu langkah lagi satu kali. So satu langkah. So dua kali kamu akan langkah. So 1, 2. So maksudnya ialah satu tone. Okay, here's another example from A to B. So from here to here ialah satu tone. From B to from A to A sharp ataupun B flat ialah satu semitone. From A sharp to B satu lagi semitone. So dari A pergi B ada dua semitone. Maksud dia itu adalah satu tone ataupun satu whole step. So untuk tone, for whole step, mesti ada satu note di antara dua note itu. So for example, di antara C dengan D ada satu note di tengah-tengah. Selalunya bukan selalunya, tapi kadang-kadang note itu biasanya warna yang berbeza lah, tapi tidak semestinya juga. So we have A to B, ada satu note di tengah-tengah. So that's how you know yang dia adalah whole note ataupun not whole note, whole step ataupun tone. Now ini dua contoh ini dia dua note ialah warna yang sama. So dua putih. Nah, kadang-kadang tidak semestinya juga dua putih. Kadang-kadang berlaku juga dua note yang berbeza warna. For example, E pergi F sharp. So kalau kamu lihat sekali lagi, jarak di antara dua note ini dari E pergi F ialah satu semitone. Baru kita belajar tadi. Dari F pergi F sharp satu lagi semitone. So dua kali kamu melangkah. Jadi dua semitone, jadi maksudnya E pergi F sharp ialah satu tone. So kali ini kamu tukar warna lah, dari putih pergi hitam. And then same thing here, dari A sharp kamu pergi B. So satu semitone, dari B pergi C satu lagi semitone. So dua semitone. Maksudnya dari A sharp pergi C, dari A sharp pergi C ialah satu tone dan ada satu note di antara dua note ini. So asal ada satu note dan kamu kena pastikan dia yang hanya satu note saja di antara dua note itulah. Kalau dua note di antara dua note itu, then itu adalah benda lain sudahlah. Lain sudah benda yang kamu hasilkan, bukan lagi tone ataupun semitone. So kadang-kadang ada juga tone di mana dua-dua note hitam. So for example, C sharp and D sharp ialah satu tone juga. Karena ada satu note warna putih di tengah-tengah, dan kalau kita melihat pun dari C sharp pergi D ialah satu semitone, dari D pergi D sharp ialah dua semitone. Right? So very simple thing. Okay. Now, setakat ini semua faham? Any questions? Alright, so setakat ini belum ada soalan. Okay, good. So, sekarang, what can we do? Macam mana kita mau guna ini pengetahuan? What can we do with this knowledge? So, one question that usually comes up, ataupun satu benda yang kamu kenal pasti ataupun boleh kenal pasti ialah
Okay, let's go. So let's just have this. Okay, so let's have this keyboard here. Sebab semua boleh nampak keyboard ini. Actually, let's just do it like this lah. Okay, so salah satu benda yang kamu boleh kenal pasti ialah kamu mesti boleh kenal pasti berapa jumlah semitone di antara dua note. So for example, biarlah saya guna ini marker, boleh padam juga. For example, kamu mesti boleh kenal pasti berapa semitone di antara, for example, note ini, note C, dengan note, what we have here, note, cakap je lah, note F. Okay. Kalau ada yang tanya kamu, berapa semitone di antara C dengan F? So cara dia kamu kira senang saja. So dari C, kamu naik saja satu-satu lah. Kamu kira berapa langkah yang ada di antara C dengan F. So, let's go one by one. Dari C, pergi C sharp. Itu adalah satu langkah. Ataupun satu semitone. Dari C sharp, pergi D, ialah dua langkah ataupun dua semitone. Dari D pergi D sharp, ialah tiga langkah ataupun tiga semitone. Dari D sharp pergi E, ialah langkah keempat. And then dari E pergi F ialah langkah yang ke-5. So kita kira lagi mula dari C. 1, 2, 3, 4, 5. Maksudnya dia adalah 5 semitone. So antara C dengan E kita katakan ada 5 semitone. Ataupun kita boleh juga katakan ada 2 semitone. 2 tone dan 1 semitone. Kan? Sebab 1, 2, so 1 tone, 1, 2, satu lagi tone, and then 1. So 2 tone dan 1 semitone, ataupun kita boleh katakan dari C pergi F ada 5 semitone. Ada example. Kita ambil contoh lain. Let's say dari note G pergi note D. Okay, kamu disuruh berapa jumlah semitone di antara G dengan D. So cara kita membuat dia punya mencari jawapan pun sama jugalah. So we take the note G dan kita kira sajalah jumlah langkah. From G we go G, G sharp 1. So wait. So G, that's 1. G sharp, that's 2. Sorry. Satu langkah pergi G sharp, so 1. 2 langkah. 3 langkah. 4 langkah. 5 langkah. 6 langkah. 7 langkah. Kita cek lagi satu kali dari D. 1 langkah, 2 langkah, 3 langkah, 4 langkah, 5, 6, 7. So ada 7 langkah dari G pergi D. So kita boleh katakan ada 7 semitone. 7 semitone di antara G dengan D. Boleh juga kita katakan dia adalah 3 tone. 3 tone dan 1 semitone. 1 tone, 2 tone, 3 tone. Dan 1 tone, 2 tone, 3 tone dan 1 semitone. So 7 semitone lah di antara G dengan D. So sekarang kamu lagi cuba. Okay, so get ready untuk type dalam jawapan. Get ready to type it in the chat. Cuba cari jumlah semitone di antara